Шӧдске но курыт карыса, юэлэ ятэ дуносы. Кырӟан котыр вордскиз ческыт няньзын, аспӧртэм вашкала юон. Екатеринбургын ортчем «Туристический сувенир» вожвылъяськонын быгиос ваньзэ сямен паймытыны быгатӥзы. Ми туж сюлэм шугъяськыса мынӥмы «Туристический сувенир» конкурсэ, нырысьсэ ветлӥмы, нырысьсэ пыриськимы, соин ик умгес тодӥське на ӧй вал, кызьы отын презентациез ортчоз, маегес верано, кызьы учкозы ми шорамы шуыса, варсьмы шоры. Хотя отын положения можно вал трос ыстыны заявка, 10 но, 20 но сувенир можно вал ыстыны, но ми чёткий выстрел шуэмсен. Сразу ыстӥм варсез, и тӥни со потӥз финалэ милям. Варсен куноятон быгиослэн сямазы пыӵамын ни. Вашкала удмурт юонэз улӟытӥз но калыклы тодмо кариз Гаврил Кузьмин, ассэ со барон Гавр шуэ. Ӵапак та егит воргорон вашкала юонэз лэсьтон-пӧзьтон амалъёсты песянаезлэсь юалляськыса туала улонэ поттӥз. Варсь, быги и Гаврил, со куинь ним, со одӥгын, соос али люконтэм табере. Гаврил сое ваньзэ ӝутӥз. Пашур-Вишурын но тани мон кытын ке вордӥськемын, пичи дыръям мон мам анай сьӧры куное ветлӥсько ке, соослы юо вал ӝӧк сьӧрын варсен винаен. Быдэс Шаркан ёросын сое вообще-то пӧзьто. Тани дэбесъёс но ми сое тодӥськом шуо. Марий Элын но со выллем мае ке пӧзьто. Но калыке поттӥз, нимзэ тодмо кариз котькинлы Гаврил. Екатеринбургын «Туристический сувенир» вожвылъяськонлэн улосвыл куспо люкетэз ортчиз. Номинациос пӧртэм но туж трос вал. Быгиос «Гастрономический сувенир» люкетаз устоосыз луизы. Нош быдэс кунысь устоез сувенир луон понна быгиослы нюръяськоно луоз на. Финал шуркынмонэ Уфаын ортчоз. Лиана Слесарева, Юлия Зелененький, «Иворъёс».